खुलुमखा आं सुजित त्रिपुरा जतन लामशो आनी यूट्यूब कताल ब्लॉगिंग ताई लेटेस्ट अपडेट नि बागै आनी यूट्यूब चैनल न सब्सक्राइब खलाइदी लाइक खलाइदी शेयर खलाइदी ताई जतन साय मोस्ट इम्पोर्टेंट बेल आइकन सिन्ना ताप खुलुमखा खापानि ताखु ताई बुखु खाइना हाय लामशो आनी यूट्यूब चैनल नर जतन साय मानना आनी यूट्यूब channel ni bakhakti narokna ang different type ni video rok news related video hindi corona related video hindi eba khaba blogging type ni video hindi narokna jotono jisung mansak narokna ang chaitogo tisawi phunungnani bagai so narokbo aso kudukma jararomoi hamjama roi tongo atikhe video snamdi hine atikhe video ni bagai demand tongnai video rok ni bagai bo norok comment khlaio so khlaio norok atikheno phainai thinango bo norok ni hamjama na roi tongnai norok abo saimanna ang kaisa news channel o executive editor ni samung tangmani ganagini abo ang kaisa ni personal account YouTube o personal account tibo ang try khlaio jesung mansak norok no update runani bagai so norok joti subscribe khlaike channel no norok joti channel no jesung mantak like khlaike share khlaike ang taibo modify ongnai norok ni bagai videos nam thani eba khaba ani bakha taibo khakchangma mannai norok ni bagai videos nam thani chaitoi tongnai norok ni bagai katal update runani so khaklayo norok hamjangma runai tamni hingke joton norok ni bagai ang saksak kunuya jong thansa ongkase joto thansa ongoi mannai joto se norok ni bagai wansugui norok ni hamjangma joti mankhe jongtai bo kujugo kai mannai ar ang kujugo kakha mani khorasa tipra sano kujugo kakha dofa kujugo kanai norok bo kujugo kanai so kokto kwbangmano satai tong phiakaba tini ni video ongkha norok kisa o lockdown ni jorago sini belai no important tamo mobile tabuk android hundi smartphone hundi sabo mobile tuya tong sabole mobile tuya karai tabukni o jorago shikla hindi bora hindi chakli phana hindi jotono mobile no tuyi tongo hingka mobile jotono ni nango hingka abono tabuni o lockdown jorago bahai condition mobile ni market abang tini nainani try khlaika norok bai phone kok sanai abono tuino abo good news bo kaisa tong ani bagai o good news bo norok bai ang share khlaidai kokongka abo hai norok saimano lockdown ni bagai tabo kaisa thaini mane khunui te kaisa thayo thangoi maya tamani hingke mobile phalnok hindi rig phalnok hindi thangnai sal rogo thangnai jora rogo abo thakjagoi rijak mane hapangni phaising phiakaba tabuk turuk khe green zone tongnai green zone thai rogo turuk khe mobile phalnok hindi rig phalnok hindi jotono turuk khe pholok jagoi tongo hingke norok abobo norok na update thai tongo hanbai rikha norok no hingke kokongkha abo hai ani o lockdown jorago kaisa mobile belai no nangkuk mani ongoi tongmani ba nangmani nangkuk sokmani no honoi mano abo hai nangoi tongmani phiakabang jehetu ang maximum nang online tuino shopping khlaio phiakaba online bo off norok saiman na lockdown ni bagoi so tamo khlainai nangoi tongo hingkaba melar mata thangka agartala ni kaisa kaini dokan khola tongmani phiakaba melar mata thangoi ma tasasidi asakheno mane wana sukhang kaisa mobile ni morok mani asakheno morogo 5000 ni mobile 6000 ni mobile 7000 8000 atikhe morogoi tongo nge norok jara o lockdown jorago mobile rok paina khonai wan suitong norok ni thani abo kaisa update norok jora le mobile ta paijabadi tamani hingke mobile belai no morogoi tongkha tamani hingke fatar ni simi mobile shopayani bagai Tripura hastego bo mobile belai no morogoi tongkha hingke ani kaisa mobile nakhe ang kaisa imang tongmani MI ni Redmi 8A nanai hone tamani hingke o mobile rang kisa ni bisingo no belai no quality kaham camera hindi aboni battery charging hindi fast charge ong abo engke gana gini nini mobile ni je style tong nai abo belai no naitho kisa rang ni mare ni bisingo no phikaba abo thangnai sal rogo online no 7000 bai
tong mani abo ang melar mata thangai nai mani 8,000 9,000 jora umi thangka tamani ka lockdown ni bagai borok phatar ni phaiya ba mane khunui so abo to morogoi no tongo so kokongkha abo hai good news abo hai finally ang mankha tini chongmani blog snamnai hnoi no ang bishal gora thangise mobile ma paitosio aro khorokse sinijak tongo chini channel ni samung tangnai rajik tiprani office ang baksa samung tangnai binino no phekaba norok no bang phunungnani try khlaimani but khlaimallia wati nobar kisa phaimani bagai hindi nokhadera mani hindi aboni bang khlaimallia phekaba try khlaika o mobile no tamhinta norok no phunungnani ang je mobile no pai to khabo bubu toi busuk jorate naithok tai ganagiri norok no tini mobile paithani tamo tamo khabo norok ba share khlainani bagai phaimani actually o video tar norok saimano ang maximum no norok ba share khlayo norok bani kaisa family jara no nugui tongnai norok ni hamjangmung norok ba loge tongnani norok ba kok sai tongnani norok ni like comment mannai abong khasini hamjangmo norok jesu like ronai comment ronai chungchongo ani family member rok anatai ba sajagoi tongo inga norok ani family angbo norok ni family ni khoroksa adong so norok ni adong na hamjang maradi so fari inga chung nailenai jeta ang tamhinte AMI ni je Redmi 8A abo actually 7,000 tongmani abo Agartala pura rotuk suka 9,000 8,500 পর্যন্ত সামনে তো বিশারামগঞ্জ থাঙ্গই সরি বিশালগড় থাঙ্গই আবার 7,100 মানথানে 7,000 হাফ মানখা আবার গা আপনার তাবা আনবক্সিং খালাইনাই এবা খাবা নরক আপনার নাইদি বাহাই কোয়ালিটি যদি নরক নিব মেবি তং না ও মোবাইল বেলাইনা চাও আনি কেসে ফেভারিট আনি কেসে ড্রিম তং মানি আং নাইনা নেবাই সো নাইদি তাবো so narang nuwino mankhana hingke o jaga ani my mobile katal aro tama sujak tawo narang na uklugo tama sujak tawo narang na poriri kana narang jara nugnai abong narang nuwino mankhana uklugo already sujak to o jaga je abo nini battery image jeta to 5,000 gana gini o jaga nini faster charger ni bagoibo charger to ar abong kha 8 MP gana gini 13 MP 2 MP nini motamoti picture quality onek no sao o mobile so sung tabuk o bisio tamo tong abon sung unboxing khlailai nai bisio tabuk tamo rojak tong o mobile bisio sung nai so norok jotno saiman na abo puila ono khulukhena atikhena phayo o jaga abo joto mobile no tongo abo kaisa jeta document tongo norok jara nugui tongnai norok mobile khulukhe abo porimano bahaike sim use khlainai tamo khlainai battery bahaike abo joto detail o document ro jaga abo norok porike porimano ar bini pore o jaga norok nugui no manna sim khulukna bagaibo ro jak tongo o jaga hanke tabuk finally abongkha mobile engkha abo sum khulugi nai tamotong mobile to nukhe to belaino hilik abo belai kheno naithok norok nugino man abo joti nung 7,000 ni bisingo asuk kaham mobile mannani belaino tamani MI ni product jotono chawo norok jotono saimano abo 7,000 ni bisingo asuk kaham mobile mannani কালার বিশেষ করে কালার বেলানো নাইথক আং কালার বেলাইখানে সাজাও ও কালার ও জায়গা দুইটা সিম ইউজ খাই মানো মেমোরি ইউজ খাই মানো নং গানাগিনি বেলাইনো কোয়ালিটি বো কাহাম হনি সাই মানো উকলুগো দুইটা ক্যামেরা রজাক দङ বসকাও কাইসা ক্যামেরা রজাক দङ ইনকা আবংখা তাই তামো রজাক দङ আবনি লগে जों নাইলেনে নরক নব ফুনুনাই নরক যারা নবুই দংনাই তাবো যেটা আবংখা চার্জার আবনি ও এমআই মোবাইল নি इनका ओ चार्जर नरम नुखाना abongkha चार्जर बट aboni kok ongkha dam kom ni bisingo phana headphone rojaigya so headphone nijuno ma painai headphone 100-200 ni bisingo manui tongo जों jeta saimano so abongkha ani tinini jeta o mobile
norong no unboxing khlai nukha norong nukhana so I hope norok video no bo sajang nai o mobile no bo tamni hingke o lockdown ni jorago o mobile se nini 8000 9000 khai sanai tongo jeta online no order khlaikhe ba online tui naharkhe o mobile ni rang 7000 ni saipano kom bai mani tongo 6000 and half rok bai bo o mobile mano phekeba abo lockdown ni bagoi belai no morokha abong sung sai mano okay so khabane takute bukhuk song abong khani mobile katal norong nukhana norong na nukhana belaino tini tong thojak kha tong thojak tamani ke taibo o mobile na thani tini belakhano dera mong kha kisani bagoi scooty pojonto accident ongui thangka abo belaino I hope matai rong naikoli tongmani bagoi asuk dera liya norok nuina manai ko ani ya pura koi thangka abo scooty achamsa bisramganj bishalgoro scooty bai thanglai mane motor mane kisa uttor gate sirije rising tripura office gana ro o jaga o hamna jora no kisa deragoi motor thanga asuk sagoto dukhu malia tofana yakro pura koi thanga norok nui manna so abo kisa belainani tabuk sak hamiano honi mano but asuk to kuno onlia norok amani bai tabonadi so norok o video no bahai ma tongka specially ani o mobile no nugui tamon hingke abo kaisa chicken cha norok ni bai video sanamani abo belai no khani simi ang norok ni bagai o video sanamani tai update rakha norok no tam update lockdown jorao jeti norok mobile pai hingke belai no sanai mobile belai no morok so khakhlayo norok o mobile ani o video no nugui belai khana saja khana hani saja khe share khlana tapok di most important kogong kha subscribe khlana tapok di karon ang puila ona sajak jeng jotono kaisa family ni kaisa nukhungni borok so o joraga nukhungni borok tongthok tei tong na tongthogya tong ang bhaike saimanai ani nukhungni borok tongthoi jodi tongkhe ana like khaidi ani nukhungni borok rok ani family member rok jodi ana hamjai tongkhe please subscribe khlana tapok di so bela bela khana hambai khakhlayo norok atikheno ani video no hamjangmaronai tei most important ko subscribe khlaidi comment khlaina tapok di taran comment khlai narni wan sumung rok sadi norok bahai type ni video nai ang pura chaitong na ani office ni duty pai joti jora tongkhe norok ni bai video slamna bagi so norok bai haino haitei se malai phinai tei kaisa katal video khlai asu pudungma jara romai nai tomne bai jotono belai khana hambai ta khaka hamung yafaro har kaham corona ni o jorao stay home save life te jotono khulungkha